Ngunti. Hengki hai ni hai lam sogo tini ani o video. Tini ang hai ni hai faijau kha ani o chado teres o. Ani o mali bufang ro kabang ma no reporting khaina ni baki tongkhu. Khaija gya tongkhu ma khaine kabang ma ambagi phaipiu ka. Ma singkolok ma ang kisha fanu borong no kiar khaiman liya. Kachang ma bai te samung pai le ha bai. Sal bu bara fu gai. Nogo tong nan time kiri tabu kisha salbu phungbu dati na ayu ngi salbu kisha lewi thango ambagi ang tabu kisha time mano khi borok no ang reporting khainai uskango kini katham khlai paikha tini tai je tong mano kai bisu khlai mano naigana ang kai bisu khlai mano aborok no ayang tlang thangnai kini katham tlang thangranai di borong na nai tongkha salbutung kisha khi kini katham ni isai kabang to khlaiman glak je khlaiman mano angayang tlang thangnai je kisha bufang kotor kotor bonon khlaigranai kaisa variety ni amonos kang paigranai ang kabang man variety tongo haifan kaisa variety ni no kini katham bufang tong je same variety nai ang khlaigranai mono ang tabuk top ni shopodinanai Ngunti tong mani marawi ang tabor ni harok no luprap nai ang tesya raha nasdi avashak pagawari
Sini may ata ibang nalo. Sulat tahir rahim. Ya, dan itu. Ano to? Already umuri siya. Ito na siya.